Badak. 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 Kita udah ada di jalan apa sih ini? Di Jalan Sutomo. Ya, Jalan Sutomo itu tengah kota Lubuk Pakam. Kita lihat makanannya kayak gimana. Berapa harga es badak? Berapa harga es badak? 8 Pesan mau? Minta satu. Jadi 2 ya? Dua. Kasih. Kita akan coba es badak. Itu minuman khas Sumatera Utara. Dibilang itu mirip Coca-Cola. Kita coba. Ini orang Belanda uli. Ini uli. Pro. Terima kasih. Enak ini. Enak. Badak. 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 Gimana rasanya Mama Oli? Enak ya? Oh, pakai es enak ya? Itu sebenarnya tidak mirip Coca-Cola sama sekali. Pertama, lebih sedikit gas dan apa rasanya sebenarnya mirip apa namanya sirup batuk What? anak Di Rusia. di Rusia ya. Tapi dibilang lebih enak pakai es batu tau. Coba. Coba sekarang. Cocok. Segar. Memang untuk suhu plus 35 ini cocok. Ya, enak. Enak kuning. Kuning. Purna. Oh, warnanya sama ya. Oke. Minum lagi. Kita lanjut minum lagi ya.